Boozhoo giinawaa, niin-sa Beshikonebiik. Hello everyone, my name is Beshikonebiik and I'm gonna do my lesson plan today. A brief introduction before we get started. My plan and goal is to do this lesson in the Ojibwe language. And this is to help me in my journey as I progress and hope to become a Ojibwe language teacher. It has been great to utilize UWS in bridging this need for what is needed and how to translate and articulate how to incorporate the language into standards and traditional mainstream schools. And it has been really good and I've learned a lot. So this will be in the Ojibwe language and I hope you will find some understanding. Even though you might not know the language, maybe you'll learn a couple words, but you should have some understanding based on what I'm doing. And hopefully you enjoy the presentation today. Ahaw. Maajitaadaa. Boozhoo abinoojiiyag. Giminweyaamin ina. Mino-giizhigadaagojing noongom. Eyaziigwan aapiji aabawa. Ahaw, noongom giwii-tazhindaamin gitigaanan ezhikid. Ginisindootaan ina gitigaanan? Gitigaanan. Ginoondaan ina gitige? Nashke. Indayaan mazina'igan. Wiikaa, giwaabandaan ina gitigaan? Gitigaanan bezhig. Miijim. Eya'. Bezhig gitigaanan. Eya'. Miinawaa bagwajigin imaa noopiming. Bagwajigin imaa, bagwajigin owe, bagwajigin owe, bagwajigin owe. Mitid gaye bagwajigin. Bagwajigin. Ahaw, gitigaanan? Gitigaanan? Bagwajigin. Miinawaa dash gitigaanens. Miinawaa miinikaanens. Gitigaanens. Uh-oh. Geget. Awiya gidaabajitoon ji-gitige. Gitigaanens izhinikaadeg. Miinikaanens dash imaa natural. Imaa noopiming agwajiing miinikaanens. Anooj gegoo miinikaanens agwajiing. Ahaw. Miinikaanens. Bagwajigin. Gitigaanens. Gitigaanan. Ahaw. Ginisindootaan bangii. Ahaw, noongom niwii-tazhindaan gitigaan ezhikid. Ezhikid waawiyeyaa bimaadizid. Ezhikid. Ahaw. Nitam niwii-waabanda iwe giintoob mezinaatesijigan ji-ganawendaman o'ow ezhikid. Ahaw, nashke. Giwaabandaan na? Ginoondaan na? Ojiibik. Ojiibik. Ojiibikensan. Nitam. Niizhing aniibiishan. Niizhing. Awa. Niimi. Niimi. Ashi bezhig, ashi niizh eni-goonagizid. Geyaabi. Geyaabi binage. Giwaabandaan ina ojiibik? Ojiibik kensan. Giizis niwii-ayaan. Giniiminaa. Miinawaa ojiibik kensan. Ikidodaa ojiibik kensan. Howah. Waanishin. Niibowa. Anaamikamigak. Niibowa. Mii apii giizhigik. Waanishin. Giizhigi. Geget. Owah, nishin. Giminwendaan ina? Geniiniminwendaan o'ow. Nagamowin gaye. Niimibagoji-niimigitigaanaan. Geget. Ahaw. Awegoning gaa-gikendaman gaa-inikamigak nitam? Nitam mezinaatesijiganing. Awegoning nitam? Giminjimendaan ina? Miinikaanens, gitigaanens nitam. Giminjimendaan gitigaanens nitam. Gitigaanens. Geget. Gitigaanens nitam. Nashke. Niwii-tazhindaan o'ow ezhigid. Waabanda iwe. O'ow. Ahaw. Ahaw, giwaabandaan ina? Ahaw, nishin. Gitigaanan ezhigid. Gitigaanan ezhigid. Nitam, giminjimendaan izhinikaadeg? Gitigaanan, geget. Oh, gaawiin. Gitigaanens. Gitigaanan mindido. Gitigaanens. Agaashiiwi. Miinawaa dash omaa akeyaa izhinikaadeg baashkigi. Baash. Baashkigi. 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 Miinawaa dash omaa akeyaa zaagakii. Zaagikii. Zaagikii. Shwaahi. Zaagakii. Shwaahi. Zaagakii. Zaagakii. Gaawiin zaagaate. Gaawiin zagakii. Bebakaan dibishkoo. Dash zaagakii. Niizh aniibiishan. Niizh aniibiishan. Bezhig, niizh aniibiishan nitam. Zaagakii. Miinawaa dash omaa ginwenzh apii bimigi. Bimigi. Ginwenzh apii baatiniinowin aniibiishan. Niibowa aniibiishan. Baatiniinogin aniibiishan. Miinawaa ojiibik kensan. Bimigi. Ahaw, omaa keyaa nashke onashkinaan awe, onashkinaan o'ow jibwaa-waabigwan. Izhinikaadeg onashkinaaniwi. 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 Jibwaa-waabigwan. Ishkwaaj dash, gaawiin ishkwaaj waa-wiye-bimaadizig-biminjimendaan. Giizhiitaa-bimaadizid. Miinawaa dash ondaadizid miinikaanens, gitigaanens. Izhinikaadeg ishkwaaj waabigwaniwi. Giwaabandaan na waabigwan? Waabigwaniwi. Eya. Giizhigi. Giizhigi. Zhaage giizhigi. Dibishkoo giizhiitaa-bimaadizid. Ahaw. Megwaa giizhigi aamoo, memengwaa, onjigewag, bzz, omaa onjigewin. Onjigewin, phew. Bzz, bebakaan waabigwaniin miziwe. Onjigewin izhinikaadeg pollination. Megwaa giizhigi ezhigid. Ahaw. Ahaw. Miinawaa dash bangisin, bimaashi, gitigaanens, ji-oshki-bimaadizid gitigaanan. Ahaw. Noongom aabajitoon giiyaw. Ahaw. Noongom giin miinikaanens. Ahaw giinawaa, giin miinikaanens. Baashkigi. Zaagakii. Bimigi. Onashkinaaniwi. Waabigwaniwi. Ahaw, miinawaa bangisin miinikaanens. Gitigaanens. Ahaw giinawaa, gitigaanens. Baashkigi. Zaagakii. Bimigi. Onashkinaaniwi. Waabigwaniwi. Howa. Giminojige. Gimininaagwad. Howa. Ahaw. Miinawaa dash noongom niwii-zhaazhoobii'igemin. Giwii-zhaazhoobii'igemin. Nashke niwii-waabanda iwe. Nigozis gii-zhaazhoobii'ige o'ow. Ahaw, nashke. Maamawi gizhaazhoobii'igemin. Akawe zhaazhoobii'an miinikaanens, gitigaanens. Miinawaa dash zhaazhoobii'an baashkigi. Giwaabandaan ina ojiibik? Baashkigi. Zaagakii. Zaagakii. Bimigi. Onashkinaaniwi. Waabigwaniwi. Howa. Eya, giga-zhaazhoobii'ige bepezhi gitigaanan ezhigid. Ahaw. Miigwech. Miigwech aapiji. Mii iw mezinaate sa-ji-gayaan. Ahaw, gegaa-waabamininim.